Ike nye Alhou tsa phukutho phikemi mi kumo, timi lay preachers kutomo acheni, kughengu pano ye Alhou sasü tsala kibe kumjo Alhou tsa phikemi, Alhou putsa, Alhou no pano putsa kemi ange tipaqo mu kumo. Ipu khe nye ighono timi, ina pugha ila ikha chekemi totimi ke. Ikemu, nino pi ake toi nighi itheye asapza lakhi lo ngo va keu, xü ighi kela timi pishipo iju ithulu kela, ina ithini shimo namu timi kughi lo ipe chekela ilo chekela shikalu kepu kutomo akeu tipaqo ithulu bo va keu, ina akusha ghi pa nighi ishini shi apikeu ni aza keu lai. Tipu nongu sasü kitila küsa jeni ke. Ike nongu no isheli na Bible phikeu no ti zakiniu akhe 6 ajo 6 tsüni phisüva ta chekto. Ikemu niye zakiniu akhe 6 ajo 4 lono 9 kuto tipau ye niye ighono ipulo ke. Ipu no izana ghi kaku kiphimi kumo phimi Alhou tsa chilukeu lo tipau ye ighono akhoto shi nishika eno nipela tipau pepimi masa ipi chekeu ke. Kughengu kughengu masa na Alhou tsa, Alhou, pau Israel miqo vilo, hi Alhou no aza tsa, aza tsike thono shinshimi shinshimo kugho ipi keu ye kumo no shi. Alhou no aza tsani, nongu ye, nongu tianli qo vilo ishi pikipe peqilo, panongu shikalo, panongu mlolo mtsümishe sütsülo. Nongu mlo kuchopu, anguhi kuchopu, eno akumto kuchopu kaghape, Ampeu Alhou likhi kimiye eno sümsalo, ipi keu ti 4 lono tiye no huthamna cho. Ipu nongu no isheli phisüva. Iqa akela ghi, za akela ghi, puthugho akela, cho akela, sho akela, ka kuku sha namu. Ni tutu kishe kuchopu lo ipi ange bidi. Ashiküxü uxa ange, ashiküxü tsala ghi ku Alhou tsa pikepo nomu ipi kümsü nge. Ashiküxü lono xü kithi pesü kungugha lo wona nkihu. Ka hi chui sho akeu, ino mno khilo akeu, ino yesü lo akeu. Achukuchu mla va panye, tighengu lono angi lono tsa nye panye. Ti toikeu sütsa chulu kela, ipela ana chulu pe akeu, azüye pe akeu, ku toi kümgha kela, ipi kümsü lo ana shicho. Zühu mla keu küsüsani insomnia. Ina züshi kateve chekeu ye ku toi kükümgha kije kea. Alhou no pano kimiye kemi pelo züqe, zühu pe cheni aloghono shi shike. Ti akuchopu kükümgha, pujo mla veke, ba mla veke, hospital la sasüwa ani ishipe. Ike tiye pujo lukeu, ba lukeu, ghenguno ghi Alhou shikimthi la ipi ange. Aküba kila ghi, abujo kila ghi, azükucha kila ghi, kamiye azükucha kila na aye khoi phe khave cheni. Ike tighi Alhou shi ange. Ikihu, tipu Alhou no tipu pikeu pu, panongu ti akishela aumlo lo ipikeu tipto ye nongu no pisüvana chepu. Kha gholo, pekino ti gate pe aghini cheni. Ti kha gholo, door lo, ti akuchopu lo Alhou tsa kugha pesü na, tipau amchi shi khilo, ipikeu ipeche, iloche, tipau ithulu kela Alhou tsa ye alolo. Ho Alhou aye ke pikeu kumo pu, ighilu nani ke ghutla ke kumo ghutla ke, tighenguno tipau tsa peni. Ithe nongu no Second Samuel akhe 7. Ina Bible pe moveni na hi pe ghet no hili atsa ke kuchopu nongu piküghüzü nge kasha amlo shimo tsükelo, kümsü azüküzü shi tsükelo. Ina ti 7 ajo 29 lo pe keu ye David no kishi pa lagha pau generation pau legacy tipau lo Alhou kükümgha lo kupuchu ghenguno inkhu kela tipau ningu no azü no phisüsü ghena pa ye. David ye Alhou chineki ye shipe move kemu, Alhou chineki ina aki kivi ne ngo pu niye Alhou ye tent lo ngo peni kesha keu pana kümsü phelu keu alokütsü Alhou lo no ithulu keu. Tipau vecheo no Alhou kümla kishin keu tipau kughi ghi keu lono kime süsü ye keti ashe khasha inke. Tipau kighini ye ningu no ide süsü. Khaghi Jacob Israel ilhove keu tipau no itaghi David pasü pasü shina ke ti great great grandfather shina ke. Genesis akihe 49 lo amliqo kuchopu, pano amliqo kuchopu kümgha tsü keu kighini shikela ajo 10 lo Judah, ajo 8, 9 lono Judah ghili pisüsü ikeghivai kemu ajo 10 lo alokuthu alokubuju lo aküka kha tipau, aküka lo aküka sü tipau, olau no uve pe moe ipi tipa akeu tipau reaffirm shike toi, tipau pekthi chepike tiqheli tiqheli la. Ipu tipau vecheo no Jisü Khristo eghipu, ighini keu Ampeu Jisü no kughono eghipu ningu salu kela. Aküka kha tipau lo Jisü no kapu ningu no, ide süsü akiniu küxü lo alokughono shinikeu kuto lo pa küka kha ti akighini tipau lono kime süpu pa akeu ningu no ithulu ani. Ikihu nye ti Alhou tsa ye ino kunongu vilo pikepu nomo apu khije hi na ajeli khije hi acheni pu aza noqo no kümsü ke nongu vilo pikepu kuchou pu qa thik shi shivetsü penye pe amtha kemu nye nongu ye kutoi, kitlam nongu pipsa nye shampu, nongu ye kutoi apu pu ame kusho. Ampeu Jisü no, ighono peqekülü ishi püno nongu pulo süpu kea. Nongu ye kutoi ame kusho. Ayeghi hipau lo Alhou no pulo sükeqo dolo nongu ye asa chu shipu nongu pulo sükea. Ipu nongu importance ye kukea. Ipu nongu bemokho ye kukea. Ashaghungu lo bemokho pe akeu lo. Ashi lono xüküthi pesü nani keu. Ikihu Alhou no lho sükeqo dolo nongu no Alhou asa chu, asa chu kikimiye kükha no bemokho kükha putsü panke. Ighono kümgha keu lakhi eno ighono kümsa kimishipu lakhi ye nongu no ngoanke. Ike nighi khani lo atopu shaghi, nighi apu shaghi, ishini shani, ishini shani pikeu tipau kümsülu cheni. Nongu aza shikela ishini shepikeu ghi kümsa ghi mtha. Ike ni kughono ino ilimi shekela Ampeu Jisü ipe lono ghi akimi kivi noi thikeu ti kijemu shumtsa kumo ke noi thipu nye vejoi kürza kila uni ipikepu pikile akepu ka kaghet ne tishana shi. Wednesday ngo Saturday ngo Sunday na kha vela ko hongi ku nam pike za kana shi ka pudu dana ita ange wa. Aghi to nan tono kunam no ko hongi mo kya minju chemo na shi kaghi ye. Ike titoi shimna a ikimna zu shi atian nono kümgha tsa panongu namtala shi na bota shipu ningu alokuthu koha nye ningu alokuthu akighi shangi tipu kimtsü lapke tipu ithulu mono shi kemu pa ye timi kivi ye ithulu lono shi kemu kushi ye na tishangela tighi Alhou no ithange. Kushi ye na tipu tsangela tighi Alhou no ithange. Ike nongu ghi nongu khila ina ishini shamu, ishini shamu, ishini shamu, shimla vike ipe ghi mta kemu tile ghi Alhou küpüghü kija akivi oghi nguna ghi nenge nono tikhei lo aye, nono phulo apaye, tiu kivi paghi tsaghi mtha. Ikimi hipau itsükeu ye isasü kuho mo mtha kemu Alhou ye nye itheghi phuaphe na shi, kiu kughape itsüpangela, ighono pakta kiu akivi mak, akivi itsünye shaghi nenge pe itheghi nye pükhu pesü pulu bebe ngo aphe. Ike apu lakhi bemokho tipu Alhou no lonshi khi angu agha süpu pepa akeu tipu bemokho lo ngo akeu ye angu agha kivi akümgha kije kümsa kimshi lakhi lo ngo akela Alhou no nongu isheli aza tsüpa keu ye ti atiani tipaqo tucho phengikeu kemu akichiu no apu noqo kutomo no ishi tiqheli hipau lo aza no apu bemokho lo süvepu apu ye qepa ye anhemgha. Qesaghi pusaghi püno sono tsüijeve keu protection provider tipaqo gholo ilove ani püno reproduction ghenguno pa ye apu shi anye pe ake toi keu kutomo akibo anye. Alokiqo kutomo akeqo dolo. Ikihu apu noqo pelono kuchou bemokho ye ti Alhou no isheli pe akeu ke. Ningu Psalms akhe 101 ajo 3. Psalms akhe 101 ajo 3 lo, "If the foundation is destroyed, what can the righteous do?" La. Abo khana achipi shimo vepa ye achipiu ye kiu shive nkya. Ape kiu ye apu noqo no abo kha ke cho akibo bo kha. Akibo bo kha ke aki lakhi sükela foundation no mtomo ve aye, khetsü nye tsütsü ghu kuku erikela kucho pulo crack shive ani, lukhu ve ani, sikthü ve ani, tipaqo shi ake toi foundation tipau no alomo aye, achipiu ye khila ve nkya, ipi Alhou tsa no mtsümishe ningu lo pa ke. Nongu no foundation pu aza noqo atiani liqo ye, nongu shou bebe süngu angihu. O foundation, o bakha ye kutu angela, itiji ningu hipau, apu noqo kupo shukulu lo hipau, küptsani, kümsüjupeni shani. Itaghi ningu no, atiani li uye saphelo, ipikeu pipa keu tipau, ta Psalm 79 lo ghi ithulu nani, Psalm 78, ajo 108 kuto phena pa ye, Alhou tsa hipau kughape nongu tia amli, tia amli, punu mphi ke qovi laghi Alhou kikimiye akümza pu kümla tipau ghili pilo ishi peni. Punu mphi keu tina Psalm 78 ajo 108 kuto ithulu nani. Itaghi ningu no ide süsü Proverbs akhe 22 ajo 6 lo. Ati ani qo pelono Alhou gholau no xü ikughupe kepishi Alhou tsa kughape sü panongu akivishi, tucho puthu lo, kulu pukhu lo, tishem no panongu no kichimi shive ke tikhau Alhou lau no pokamo nani ke. Kughona Alhou tsa kugha pesü angala na loji süsü ighi va kela, tino pana lhoaye shiva ke. Akhu kighini no pana lhoaye shiva ke. Bible phikeu no pana lhoaye shiva ke. Timi no atsa lhoksa pana vilo pimi kuthu ukeu no pana lhoaye shiva ke. Timi vilo atsa kivi küma alhoksa phimove keu no pana lhoaye shiva ke. Akivi no pana lhoaye shiva ke. Panongu ye kichimi shive ke tikhau tipau lono iqeu mo ke. Tipa ke qhi Alhou tsa kugha pesü ati amli khuti velo anga sha kela na tighi nongu kümla pu Alhou no pipe pani. Ike ina qeti nina atsa küküghami keu evidence sümo pa ye tishi hepani malam tha ipina sa ni Bible mpe gha mo ke qa ina ilolo inhe ikhola ake qo lakhi kini sono evidence tsa ani ke pi temtsümishe nongu vilo pe ani keu Alhou tsa ye. Ike ti tishi pe ani. Ikemu ipu itani nguno Joshua akhe 24 ajo 15 lo ju lepi pana ashekhau tsa pikeu, ni atughu phinani shi nongu no hu lau Jordan no kungu ake qo lhomla keu no pasü no mla chekeu keu Amorite qo no mla chekeu keu i ningu kha keu lhomla kela nongu gho shilo ikemu ni eno ni kibo ye ni ye Alhou ke serve shini epi. Ike tile kümsüju, apuna qo kutomo no bemo kho kughape, nongu bemo kho kughape, kütau bepu ve chengkeu. Akighini kimiji philep kegha aza chekhe ithuve chengkeu. Tetme nomo kho keu ku nimo kho kumo ke. Ike tighengu no, nongu tsakha phiju, ni Joshua kaku iqo no ila, Joshua kaku abo thula na ashe ku ide kho, ide khipe na lesson küma philnai. Pa kughom pani pu pani liqo ma ye akitomi aküsüghimi aküsau kuchou vile Ampeu Jisü serve shini pinyo, qheni pinyo, kishini pi di pi, khu vilam kütsa kem kütsa pa mo permission lupe pa mo. Ikim pana apu ke omno pau bemo khono shicho. Apu ke pana akhu hipau decision Alhou lo unkeu, ti amhekhi tsa decision lana shi. Amhekhi tsa to ti me pisi ke, ipcheni. Iti me ngo aghi na khem kumo, taghapu chini ipcheni. Ima nung no, taghapu chini ko hu shimbo vana shi ke, nung bemo kho ke, Alhou lo ashekhau, alokuno ashekha le kha keu, tipu, küxü ighini keu, decision na pa ye anpuan livle njuba mo, kapana apu mo khor pu ke, ningu apuna qo kuchou pu, titoi apuma qo decision luthi masa ke, lu masa, tipu luthi nkeu ye opaghi na Alhou sasü, kupuno khoi kumo pu, kidi pesü kumo pu, pa sasü tsala kipe ashilakhi aghungu lakhi kekla na khaghi keu, pa phivilo kumo pu, pa gholo khaghi keu pu lakhi na titoi keu decision lu nani. Ide süsü itai Abraham ngo Sarah küma itaghi ningu Genesis la phe, kiju la phe, Abraham no Alhou show shipe. Abraham ye Alhou show. Kutoi Abraham kivi tsa kümza pichengkem, itaghi Abraham no pana kivi shi khighi keu ye, ye panu lakhi kikeu pa pana ghi khipesü Alhou tsüveni shive ke, ni ale lakhi tipu ipeghi ghi phikeu lo, ni tipu phe, ale tipu inye na pa itehi ghi inhezi keghi cheni. Kughengu aza ke apu lakhi, hupu panu lakhi tsüveni akela pamlo kishi ita ke akem, tishimpa ye Alhou tsa lungeu no ghi khiveni shana shi. Ikem tile lakhi pana, pakhila pana lakhi Alhou vilo inju move keu ishi kutolo apiti tipau no aye khashipsa keu nongu vethalo cheni mo kea. Nongu vethalo aghi nani. Kughengu Sarah na Hagar vilo ningu pa ye ti Alhou no Abraham vecheo no asali asali generation kuko tsüni kemu ina mpe je shiva Abraham na shiva kela khile na ithulu kepa na mo Hagar pela anga pumsü peni pi Sarah ashilo kütsü no pa vilo kela ye pa ghi Alhou sho pukhuma pu kughompa pa ye Alhou vilo inju mo kela shemo na shi kem iya ama kho kije eghono timi küxü tsa kela pa ye Alhou vilo inju mo kha Sarah tsa ini pe direct Hagar pela ti Ishmael punu ve peno cho. Tile na ishi Israel ngo Iran mqo hiya ghi shai keu ti Abraham no ghuthu lakhi, ikela ningu ghuthu kije Alhou hepdeve chengela, Alhou vilo inju mo pu ningu shive chengela, kümsü ju kümsa kimshi pu. Ulai to kungala ighi kela atsa kugha lo, ovilo inju nenge, ivilo inju nenge. Ni iza aza bemo kho kukumo vekela, Alhou no ka atsa kugha la inju ni puza Alhou kümsü ma chema akili shama laksa shama. Ikehu, tighengu lono, Pana ti inju move keu vecho no ishi kutola ti shaghi apaye, ningu ye ina khela na avela kutola ningu no decision mla kela ashila shama kuomu Alhou vilo inju khachemo ke. Kutoi ningu khipini angela apuna ko tipau kümsü jupeni shi. Ikemu Joshua ye pana Moses wu assistant shipu ighi ke Amorites qo likela ghi tishi Mosa na aupe qhepuno pana aghi shitsüsü. Tilehi Red Sea katha keu ghi paye ithani, eno Jordan wu ye pana sasü katha. Ilehi apuno qo pelo no ishi kümsü jupeni shi akeu ye, nongu no shichemo keghuno kumo ikemu khami, ni toi mtha kemi aghi na sake. Kughono Ampeu Jisü Christ Alhou no Jordan, hi Red Sea crossing kela tilehi ye, hilau no Egypt na ha cheni, hilau no Red Sea ngo va kela, Alhou no panongu no ighi kemtsa mtazü, Red Sea tipau khakhivetsü. Khakhivetsü na panongu pelo mta polu pepu, panongu no uluve kemtsa aghimi ye imive. Ikemu kughou Jordan kathani kela tilehi ye, Alhou ye, panongu pelo no action avepu she. Red Sea kholingi kela no ngoye ishi lo ipikeu pimo no shi, pana kholivetsü no cho. Asü ye süvelo vepu. Ikemu Jordan kathani kela ye nongu ye Jordan ye te kümza flood shikela ye timi imive pove chekeu akemu. Tishi aghi namo Ark of God tipau Alhou yezapo tipau xapusü, achinemiqo pelo apukhu panongu pukhu no xapu ilo azü lo nyesü ketikhau no azü khakhitsü no shi. Ike tile aghola kini ani ipi, ni theology mkumo kene ve thapini gha Ampeu Jisü velo ipini khitsüpeni. Kughou Jisü no nighenguno ighipu ayeghi hipau lo thiva tsakela. Nighenguno thivetsü ni ighive keu ye, ni pelo no khum shipe pana kümsa no ni khine khuvetsü ke. Khum injumo qa pana kümsa no ni tsüvai. Tino Red Sea qa khuvilam pimo no, ni pelo khum shipe mono khakhivetsü keu toi keu ye. Ikemu Jisü Khristo aghungu kimthe kugha pesü no niu shiluve pu hu Canaan yeghi the promised land. Tusho qhipa keu yeghi lo unkeu tipau ye ningu pelo no akümla pu sheno o tile to penkeu tsa pe ake toi. Tishi ni ye vethalu cheni. Apukhu no nyesü azü lo hipau xapu nyesü mphi thakhila ye kholetsü mono shi. Te Alhou ye nighenguno ighiva ke ithe ni Christian qo no Ampeu Jisü ikhilupu pagholau no xüpu action. Ni küxü lono shipesü o agho tipau Alhou no kungha ni tsüni akeu, ayeghi lo ye Canaan yeghi kemu ningu ye alokupuju lo xünkeu lo uchekeu lo new action ni küxü lono xüphe nguno Alhou ye kükümgha tipau alokupuju sa küxü ni tsünikeu tipau tsa piani ishi ino kaku khami lono phukutho lukeu Bible lu kaku ajeli ajeli akeu lo. Ikela Bible version kütata kütala papuna ghi language kititi shalo shive khami no deep shive shange ino khami lo phuphe phiphe lukeu kiqi lono piani. Ikela itaghi ningu idesüsü Genesis lo kughou Alhou no, ti Alhou ye kilem kümsüma chemo keu akivi shama aksa sham. Pana tsüni keu tsüni ake qani no ighi thima sa ke apu lakhi no sasü. Ikehu Sechem tipa alana Alhou no hipa yeghi khakuchu pu ino o generation qo tsüni ipike. Ito Mosa ye thiva no cho ipu Joshua no sasü Sechem lo kumqo no shi ataghi shi. Ipu tipau lono itaghi tishi lo ilono ti inheritance kije no shi. Ike pana khile no khuna yeghi khala no promise kela ita tiye hi sasü yeghi keu. Pa ye kümsüma amo keu hu. Ike khuna no amikucho shi o shi tolu kela. Mosa no ngo ghutla ki Kamen zilep ke hevi ke lame tighi, Canaan yeghi tsümo veki, ima ni ngo kiba khem khangela, ni kipulu phujana pa ye, tsüzü kap holo mu ukuzu pukumo na kem, Ampeu Jisü Khrista kikimi ye unconditional grace. Tipau vecheno, ni ngo hi alo kivi shikha anthono. Ike apuna qo ye, nongu ghi tsakha ni makho ghili kümsüjulo, apuna qo makho hipau, pupu savena pa imeshe, imeshe ngecho. Ipu ni tiam ni ye kümgha keu kumo pu apuna qo nono ninguno Galatian mi akhe, Galatian mi kela na. Ta akhe tsügho ajo tsüni ta chela. Do not be deceived, God is not mocked. Lai. For what man sow that he will also reap. He who sow to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. Ishi peni lai. Nono ku khange la otianle tipu papenge. Nono ku khusuba pange la ti nono nolunange. Judgmental shikeu kumo pu Kristomi küxü la ighono kititi laghi kutopu ma sakeu. Tipu lakhi akeu, for example, ningu Bible la timi lau poisa puna kela interest lukelo ipikeu ani na shi. Ikemu ningu interest kümza timi lau no lupuna kümza akhüni boni le kha kemi ani. Ikemu tipu zono otia anuli, example tsange na alaghi kutomo lo kemu pange. Tipu kichila süpange, tipu generation kugholo ipeghi kela mtha kecho. Ningu no Alhou tsala ithulu akeu ye, Alhou kükümgha tipu ye, Alhou kükümgha tipu ye, apuno akivi kümla xüpu Alhou kimiye na pa ye kükümgha tipu ye ampe khetone lakhi, generation khetone lakhi kuto kümgha soi. Ikemu khuno akivi kümla mo vekela atianle innocent kem generation bidi pungu kuto. Cho, ti, tipu kuto laghi tishi mghamo keu sholve pene pa keu, nono ku khusu kela nono ti chuna ngepkeu. Ina example lakhi ishi ina ilaghi lana pinisha keu. Apu lakhi ye anga itimi ampe tsüni. Nisüm kene tighenye. Ampe tsüni ke jukela ye azana khove. Anga kunlo punuve puna lo i thive keu kena. Ikihu azana saphe keu nga kumo keu ampe tsüni kem bidi pung khem kecho. Kiti la ke. Ike asü ipnani abza tipu anga ye isü ipeni. Ike tipu no repeated rape. Otla ki kumo pu. Repeated rape shive pu anga khilana totimi qono phulono, totimi association no phulono, kaghape sü eghe, akughu kila. Ike pa ye ampe lho pung tsüni ipi hepe eghe. Ikemu pa jukela ye ampe lho tsügho bidi pungu ye shive aghi kepu. Ikemu pa ye te academic year hem thaki kughongu pa ye office lam la kemkeu. Ikela ye tipu akughu kila eghe va. Pa phone no ashila aghungu lo eghono ichu shemla chekemu lakhi shani. Ikemu tipu no kha wonderful world lono akha kuchou pu popgha pa peu shi, ashiki kimiye vechor. Pa samon bi pa ghi apu ki, pau bahi kimiye ange wa. Tishi, kijemi kutomo lono ivilo hipau phetsü lau ishi kemi na Ampeu Jisü na ihe khinanye ishi ve. Kughengu hupou Ampeu Jisü no lhove panchi, ike Ampeu Jisü no ihe khinanye kughengu medically proof shiva ke, pa ye anga shipu shiptha ghuthla ki kumono ghuthu kutomo shiptha va ipikeu medical proof ava ke. Ike toghengu lono niye Ampeu Jisü no ihe khinanye ike phemo. Ikela ye ta akiniu, iki phengikeu ta akiniu ghi ighani. Ikela ina avelau shingu akela ye aza kiliami na ithulu mokeu, ya ye ghila totimi Alhou no lhon shiqhilo keu. Ighono ashaji aghile kuchou, aja koghi aile kiptimi tipu kilo kushinge wala mtha. Pakuma ishi jukela ka the Beauty and the Beast toi keva. Ikemu pa ye pa impu keno oi. Ikela nye khuna lamtha keu. Kushichengia ishi pike iu bodyguard qono, ma'am shaye, nono case tsa pinye ba kila sasü chomo kinye ishi tipikela. Kumwa ke papsan shike pike alo ishi. Kuke ipike case ti mtamgha keu khola rep keu tipu. Bag hije la pesi egha pu iske. Hipu no ye case amo mo ishi kela moi ke ovila nighi kishi au kümsa osho mo ye ke pike alo ishi pu khiba. Ikela ye kitla kumo pa kim tipu tsa pi peren cha ke ha. No ye tipu npu kya ipa na tsa pi peren pe kela iye ishi. Osh kim ti nko akhine shimo ven, no gha akhine shike, ni gha akhine shimo ke ono. O kim tsa ye vile pike ve pu osh kim ti kholar ghe peso ve tsülo ishi piva. Tete kholar e tipa lana egha ve keu ghola shiva kike nyemsa va na shi. Ikela ye, ye mobi hiu ye qe ino ilo no ipeghi keu tsa nge. Ampeu Jisü lakhi no shiveno ningu Assam kije chuveni ishi va ilikhi no chumoni. Ipuno pavilo chivekela ito ye, ita akiniu case hear shikela ye, ita nye tipau phetsü mo va. Ikela High Court lo peu, ikela advocate qo no ju no, order ipo thulu kemtsa High Court no phetsü nkeu kumo kini shitsümo, shitsümo veke ta ighi pu case la. Aza tipau no pa akimi against la atsa pinge ono sakhi kela, pa ipa kimkime kutangim Alhou no ke. Kuchou lo ye püzüghi nkila anga ithai la ke ake, pano ship save pu tile no, anga tipau ni kilo ngo mla ve pu tile no ishi aghime shipanke ishi ghi ishi akujo sakha ngipi. Ike tipau, anga tipau ship sake lo kila no ngo, o kimi o ko akhola je ka kamo ipi kela kamo ipi. Akhome ithe ithi mo ipi kela, pano ithe amtha ke mna kamo ke HTP. Nono lai, tipau axinye ye Jonah vepa ye mall ke ke apti shi ye ti akütsü qolo kibe High Court kutolo iqhova na shicho. Ike ti okipini, ishi aza tipau lo ve. Ikela atsa, hile ino kushena hipe ange ba apu kini ghenguno timi aghulo ime ve pu aghulo kumo i, Alhou kizü la kaküshiva ashile ye ne. Apu lakhi te ni shaye kumo ke thiva. Pano ina kagha khemla philana pano i ale ghive ke papila pano kagha ni. Ampeu Jisü kilo jona atsa kagha ghi shinye ipi a khesa mo va nye. Kemu pano ye apu no be ni, ninguno kichimi kemu pano ye niu itim ke ke nye kati handover shikela tishi pena akirin shena ulo süve tsa ke. Ikela timi pa ye, ye timi no ayeza no ampe chighi no akimkheu mo ye Alhou kugho keno pano ampe tsümi saza tsüve no ya. Ikela ye nye pano ampe tsümi saza tsü ke ghili mtha. Ikela ye ta ti saza tsüve keu apu tipau ye Central Jail khanku ipeve aghi ke pa cho. Ikela ye chile itsüva ke High Court le appeal unye iptipi kijem khamlau no ivile tiya achipi shinke mo ke kena. Pano umu ikümla kum ka oa ye ala bokshish pano nge oa pe ishi va. Ipu nye atsa kagau ikila puaghi ke. Khuno aka otsüpu timi no ampe chighi no aghulo kena nye timi hupu mthi ke ono kumo pa yeza piape amono shi. Tsüni tsüke kuno aka otsü kela. Matem panang no hi piave, hu piave kemu kuso pa tsüva lamtha va ke. Pa ye ampuno theology keu la. Khilemu pa ye aisho mo, akhpichu mo, pa nguchu mo, komshi mo. Ikemu poisa ye chuke. Ye tsü tsü mo lamtha kemu pano chi shinge wa. Nge no, cho, no theology man pe ghan kihu. Ike ti ampe tsüni, khile na ka sa kela cho kela. Pe ighi kemtsa High Court no, bidelau no ampe tsüni, pe kits pe nye ighi kela, tsü pe kits keu mo bo judge tipo lo mpe ke, no kush ke pulo na ampe tsüni tsike timi na aghulo na ampe chighi ke, ite nono rita shincha ke, ono pin kheve tsange ta, saza tsik dele pa ampe chighi saza ite. Tsüni küsü khine u kela na. Tisha ke dolo no panipu aghile keu kumsa mo keu thive na cho. Ikele do judge hipu ye tipu shok shok mo, hipa khila retire shiva mo kela ye, ighini keu khila züye na thive. Yeghi akhine shive pu thiva, kanne ithulu akeu ampeu züye mo pu nyeghi ithulu ghi pa akhine shiva ke thiva. Hula anipu ghi amlo ghi mena thiva, panipu ye tipa ghenguno akimki ghi pima sakeu ghi ipeghive keu doghi shipe pani. Abolomi afonoqo ye timi dunia khakucho pu itsü, ipu pa ye vejoi ako kilongo pu athapa chono ya, suspend mishimo. Eghono alan mishi. Pana ye afono kishe kulu pivetsa pu suspend nishimo. Ipu pa ye kati athapa choani. Aje governance shi timi. Apu lakhi no akhine shive kete, apu akiniu ghi akhine shive, afonoqo ghi shive, anipui shive, apu lo mcho pesü kulu khüpe pe vekeu, apu lakhi no shipini vekela, khije ima so vengela, tipu tsa venge. Ikela itaghi ninguno desüsü David khüghili phuju apana pa ye, David ye Alhou God's own heart, Alhou mlo kuchu, Alhou mlo tho ipe. Ikemu pana aighi kishi tije jeje, iti lono shisüsü Saul sasü ghi nuksheve ke kha shisü cheke dolo. Tipaqo ghi kishi, tipaqo ye khuma khotong, aghi kishi akichu ye, pa kibo lo no aghi kisha shekha kutolo shipu, pano tiveke khau kutolo kübang süsü ipeghi akeu ye, pano ghuthu lakhi shipini vepu ito ye, shipini veke, ti akhine ye Jonah kelo molu sa anye pe akeu keke, shipini vekelo ito ye, tipau Jonah nye no itaghi ti Uriah sasü ningu no kisa ithangi ke, o Jonah nye kelo ti shimla vekelo murder shiva kelo sho. Lakhi no shipini ve, lakhi no akhine shingela timi ghozü dada no khuno kichi. Heqhipepe ni ila ghile pike bo nama aji yesü tsa na alokughuno shi na alokughuno shi akhulakhi lono imelo va kipi ghoshi juba vekelo o pithi veke murder shive. Akhine lakhi timi nipulu ve, pashe lono pishi qhi sasü qhi juba veke ta ti murder shive keke. Azta o kibo lono ipepe monye pi kimesü iqi hu pa Nathan no pikeu ti pau papu Absalom launo tishiki, Amnon launo, Absalom launo, Abijah no, akuchupu kimi ange nongu ithani. Ikemu itaghi akükau asa, akükau asa ju. Pa ye, ike David ye pa kibo lo ghishiu no aye kha hipau lo akijeu shipu pa ye alokughuno kha no thiva no shi. Kughengu apu lakhi no akhine shive no nino shive no mu Alhou ye kimiye kini ulhou keke akhine ye khivetsü nani kemu consequence ithulu ngeza. O khine ye khivetsü keu no no yaghime ithulu mla veni keu kumoka ithulu ni putsa. Tighenguno consequence ye ange ke pa ye ime vena shi David ye. Ikemu ide o Asa, King Asa, Israel king tipu ye, panipu ye, panipu na, papu ye Jehoshaphat. Ike panipu, pana Alhou, kütami lhou mla keu tipaqo kuchopu kubo lekha tishi Israel mi ye Alhou kuchou likhi kha keu lhou kishine pu. Papuza, Hebrew tsau ye aza ngo apuza king ko grandfather, grandmother cheni na athoe na ke papuza muka. Tipau no idol khami preserve shive keu ghenguno monarchy lono strip shive keu very big issue ono shi. Aküka monarchy ithe tiniu no UK lo jo akeu tinguno ghi ajo no shi tipaqo lakhi lo. Papuza monarchy lono pau title Queen Mother tipau strip shivetsü. Alhou gholu keu ghenguno. Ikike pana pu Jehoshaphat ghi itou ye pana ita apuno shikhamo keu akuchupu pa ghi tishi kütsale pu tinguno alou lakhi pana ala apuno akiviu shive keu ye Israel yeghi lo kükami qo dolo, kükami qo lo kijemi, minister pina ake ishi dolo ye. Tipaqo akeqo kuchou pu Alhou tsa kaku hipau shikani keu training ghi tse ishi. Ti apuno shimo keu lakhi akivi shi khava. Nono ku khusi kelo tinguno alou Alhou ye okümgha tsa ange epikeu tile ghi pe phe piani shicho. Ikelo itehe ninguno ina Kohima lo ache. Ike nye nisimi kukuho kilo akho kya ghulo keu munu no eghe pa ti alai thumla keu kütau lo kuho chini. Ikelo Sunday school lo Father's Day shinge Sunday school kite. Ete qovilo ti, nongu no apu pelo ku shipini shikela helo kela, lakhi no nye ipu pelo lo ko, thokila ukela kuchupu isa su penchi, atian le kishi nongu kümsa chengela ithi penki. Kela tipau papu ye, khu kela aje pitsa mo ke, kempa nongu no hekeu slide no piange. Tipau papu no doctor sha, kong doctor mga anga sala do khana shi. Ike apuno qo ye anga atiamni anipusa ado iki phema sakeu akijeu kihu. Tipau ighono akhoto kihu. Aniloko sasü dining table la ana chukeu ighono effect kije ani kihu. Aniloko sasü prayer meeting lu keu ighono kije ani kihu. Tipaqo ghenguno pi ani na shi. Ikelo ta apu lakhi no ipu pelo Sunday school lo ningu gholo ighi peni shape keu apu, pana ti kichimi hosha, ana itimi hosha Sunday school keu apu no aza sasü kuho chomu keu pana puno tishi tipi aghi. Ito ye nongu ye apu sha ye ku shinisha keu toi apu shinisha keu kelo, I want to be a good father like my mother. Ni apu kivi lakhi iza toi shinisha nge. Tipau na papu ye aza na apu mokha aza mokho kuchupu pu akeu na shaghi. Paghi apu toi, apu kivi lakhi paza toi shinisha nge pana shi. Ishi thoghulo American pilot kini Iran lo pana yeghi lo vekhisüve na shi, desert phivi lo. Kile lakhi no ti hi collarbone hephove. Lakhi akhonye vecheve keu tipau ye Jisü Ampeu no ningu yehe kha US mqo lo khi tsakhi ighono sütsa shena hi kima kha phepesü uva ishi tipi a. Ni TV lo jupu va, ove keu khila wa. Ahipa kha botlo. Ikela ye, itou ye, apu ti akhonye ve cheve keu ye pa ye alam cholo mashi, iu ye ala cholo ani pu. Ikela Jisü piu no ighi pu kapana pa sa sükhanda do chighipdi ala chekela. Aküvü tipau ye pana chekepu doni khipa tsüghi. Ti kughono puchou kela ti ado kitila ithulu ani ke putho ilhove kethikau ye, pana pukau keu doni khi aküvü pa tsüpu, no ye kha ti ina tsa keu doni khi nye süpe ipa pelo pi, Ampeu Jisü Ampeu no pa sa cheni. Ipu ito ye Iran mi gate küthü ve cheni keu tipau lo, kha pana akhipichu ani, ikela amchiwa keu phivi lo kha pa nye tile Jisü pu ani mpa ju ithumla. Jisü no pa vilo ide süsü. No atsa kepu ina khile nye sükela ipa pe nye sünye ishi puti gate küthü. Kela tiye guard qo phe vilo no va kemu gate küthü qo pa ithumla pu ve, uve. Ito pana ye hiye kuala suspicion na kümza keu investigate shikela pana mo pe timi aküvü lono ipeghi keu no isa ke asa kusho achimu ye kümti. Tai khonye. Ipu anhethi no ishi Jisü lu keu toi keu ke mtsa mhe keu nhethi tipau. Ijo no isa seghi. Ipu ino kho kea kelo, oza no Sunday atsütsü ovilo picheni keu. No ni ithia mo kea, oza no Sunday atsütsü ovilo picheni. Apu tipau ampe, chaktoku, amkutoku keva. Ikemu a opuno alokothu ighili ovilo pe acheni keu, ipi kepu zana shi kuchou lo ye cho. Oza ye Sunday atsütsü ighili ovilo picheni keu nye tipau ke ishi pa vilo pe pana shi. Ikelo ito ye pana alotsü ithughu ve ke timi achikhani pu, pana ngo ti aghüm kumo mala ye sketch shange ti. Hipu kughabe pana uspy pulo va kugha shi, pana likhi pana timi spy shi pana shi. Iki change gha shi kemu sketch shi phemla. Ikelo aza no atughi shi telephone no papütsa ke, kasüsü ke, izau ni alo ani ishi ke, izau no na kighini shi sikeu ni alo ke. Ina Alhou vilo nono vikemu tsa ina alokothu ina kha tsü Ampeu Jisü ina pa sasü tomla keu dolo nono tsasü uve tsülo ne ipi inkhu ake. Ikemu apu ye timi kevi kemu akolo choma kighini shi chemo pancho. Iki kuchou lo ye opuno ovilo pi acheni keu Sunday atsütsü, kiji atsütsü, ipi kepu no shapi, iki ti aza tsü khava no sha apu no qo. Nongu ye nongu mo khokuto mo khavi aza no qo tsü pa aza ye khila no apu mo khopu, khila no aza mo khopu. Ishi pu, eghono amlo ghime pu. Ye Indian ngo, aghalam qo faction dolo, ala sha ke sha, Atiani dolo, Assam dolo, Ahom dolo, mai Asholokum dolo. Bemukho tipau aza no qo no qa peacemaker mission center ngu no akijeu shi pighi awana ime ani. Tighengu lono aza no qo ye nong phighiu masa, ningu no mtsümshe ei, Malakhi kakula, Malakhi akhe kini qa apu no qo kütsü kini kini kime si qiva na shobi cho oi. Ipu ita ye Proverbs akhe 20 lo ita ti 28, 27 akucho pa apu no qo kütsü ke Malakhi akhe kini la qa mtsümshe. Ei, apu no qo kütsü keu anipungu apu keu anipungu akimkuma dolo kemu tile atsa thila ki Malakhi akhe 2 ajo 15 lo ado lakhi la. Alhou ye papul chekemi tia anuli kugha pesü pau kükümgha tsünye ishi peni. God seeks godly offspring to inherit his blessing. Apu no, apu aza no Alhou kimiye chekemi tipau no anu punusü pu Alhou gholau no saphe keqo tipaqo no pa kükümgha tsüni. God seeks godly offspring. Tina tiano cho, to inherit his blessing. Malakhi akhe 2 ajo. Ke tiye kumo kishi anipu mlo shipsa kelo, onipu no nalo thelo keu tipau shipsa kelo keu no pisü khinenge, ikha kelo, ikha keu ye ikha mo va, aki kha kema alo ye ikha keu kutomo ani no shi. O, isheli Sunday school me apu lakhi no keu no ipu pelo iza lo mpe khipe kelo iza qo mlo ime ve chenke. Ati ani kala na aza lo mpe khi agigi hutsümo ke. Aza lo kütsüme timi ati ani kala apu vilo atsa pike pu sham kam ngwa na shi. Ipu okol hi ngwa ke nam pima sa na shi, lom pima sa, sa ke masa. Ningu no Eli küxü lo juni ta cho, Eli Alhou priest kemo, Eli priest tipau na, pana pu küma na pa küma ghi priest pula akümla loksa che che mla ke, timi na pa vilo pe am pana complacent shive ke. Achipi kumo keu cho, August tsa lhoksa chilo ani, kutokupu iveni ipi ke tono, pa ye apu lakhi bemokho tipu, shimo veke ono pa lagha, aochupu kha vekemu, Alhou no khunana pana gholu kela tipana, ishi ye ina alakha kivila, kivila, kini ka shingo anyemta, ina pa gholu mo pa ye, ikini ka iu legacy, ikükümgha tipau ye timi khuna lagha lamtha kemi. Tipana no ighi pe oveni ke Samuel ye khuna lamtha na shi. Pa ghinshi chekeu Samuel na Eliu legacy tipau ighi luve na shi. Kükümgha ye ti khuna lagha lamtha keu, khuna phulo na ighi mtha keu na ighi pe ova na shi. Nona kivi küxü ishi, alokughuno shi Alhou ye kümgha kümza osüpu peitha nkemu, kughono nono Alhou gholau no xümove pu, alaküsa kügha pesü atiangi, lompi kepu laghi lompi move kela. David ghi pana amom tipau lompi sakive pu action luve kepa ye Absalom ye pa hekhi monche na shi. Apu lakhi ye saki ma saki ghi ighono akhoto ke. Toghono saki move keu vecheono David ngo, Eli kima ngo mgha move pu. David na khüta khla kishina pau shive. Eli na pa kükümgha kucho pu khuna lagha mtha keu Samuel na ighi pe ove na shi ke. Ni kükümgha timi kütami la uve na sa keu. Ghokütsü thima sa nge, ebi be nge nye. Ike tihu toi itaghi. Tihu toi itaghi ninguno ide süsü Joshua küxü lo jona pa Joshua ye Alhou vilo alo kuthu inju keu. Joshua ipi je ja apu jeli kügha ke dolo Joshua ghi Alhou ghokulu pakta na shi. Ipu Alhou gholu puna pa ye ti Ai first battle ani, second battle ani na shi, ningu akchop na ithenge. Ai lenge la Jericho lekhive ke gholo kila te for obedience. Alhou gholu keu shikape pu Alhou ye kumu shilu nenge keu dekhani keu ningu lau ghi. Tipau ghenguno kumu shimono homkha keu atsala tsügho ishi homkha tsünle ishi homkha igha kemtsü iluqhive keu. Ayela küghüzüme na mu tiye shimo pinani na shi ningu. Ikemu Alhou shou pukhupe keu shika ake ningu sala ghi khitsüni yena Alhou ye thoka kuchupu shilu nani keu. Ikela tile Jericho ti hipa pu leva ke Ai lenge le ya aghulo kitila ke. Ekha timi spy pu kela ekha hazar king küthü le ila shilve nani ke Alhou vilo inju move pu. Pu ke pana shighi hekhive na shi. Ikela Alhou no kupi ti nono osho olkhi osho reliance. Ti akhan khine tsa khive. Ipu olkhi osho reliance yo keu. Akhe küza pheghi vana shi. Eka hi ni nam shilve nani Alhou sümom shilve ngi ghola. Akche ti ba mo kema aghili na chi pheghi va ke. Ike tlena pa ye ti aya itu ule kela to mo kema akini ulo ya Alhou na za ke. Alhou vilo akipin khulve ke tove na shi. Ti ipu ita akiniu pana Alhou vilo inju mo pu shikeu la ke. Ti kona Alhou vilo inju mo vekela ti tomo vano shola. Ipu amhekhi va timi küshighi thive. Ike atikhau ye timi 2,000, 3,000 na shilve ne keu dia 20,000, 30,000 po na shi akiniu la ye. Ikela ito akiniu pana Alhou vilo inju mo keu lakhi na ishi kutola ani ta paghe. Ike tipu ye Gibeonites qo. Tihu a country ashekhala ti khesini hu la ngo akhi la ngo keu ghulo kilo hu tili aghi shimpi zila hu. Gibeonites qo ye panongu ghi ighono ka khala ki kije na shi ke panongu na amkhashi, hola na ighi ke ta apinye mgha ita chungu yesü aghi ighi puti panongu msa ke panongu gholo hu veni amkhashi ighi kela. Panongu tsakütsa lei, panongu pütsa ve pu, panongu phe mgha ju ve pu, eka panongu alakusho, akughini la ighi na shi kucholo. Kena iveba Alhou vilo kuchou na ipaqo ye nigho la sasü khive kepu kemo kea ipi inju move ke tipaqo no ishi kutolo Israel mgho la asa hu shi aphe ishi panna shi. Ni Alhou tsala phil keu pe ange no ina khile theology no ni khule itha. Uthu la khikiti la inju move ke babu ke shema ni küxü la no kümsü ina khena vela kutolo khija Alhou mlo shi pshive angela. Ku kükümgha ni lo ighi kea ighi mothono. Ighi keu ghono shani. Ikihu tighengu lono ti akükümgha shiaye generation hazar kutolo penye pe keu Jisü Kristo ighi keu kutolo kükümgha na shi. Ikela ti ningu ye kuala lakhi akivi shilo ani ishi shiake ghulo kila alhoküsa ku ighive ngela tipu kümsümo pu. Apu kutomo no ighono ashilana ati anu ye anipunu ilo kughuno tsüma sakeu tipu kümza küma itsü ima keu no aküzü gha lo kughuno shimo. Ye pa nongu shikimthi thono ka, nongu shikimthi thono ka. Ikemu tighenguno akijeu ye panongu ghungu, ningu ghungu, aza noqo atiani lo ghungu, khilau angela tiu no bemokho akijeu. Atughu. Jew qo ye kughono, khaghi ghulo kila apu no synagogue lo akighi shipu ghikela, aza no apu ighiveni ketsala timi akuchou pu api kimthe ve, thokha kuchou belho, matani thoslo nguno akivi shive pu, api nyemgha azü kuchuve na matani kha pu apu no ighikela, akuchou pu ishi. Apu ighikela pukhu khopesü, ishena apu salono, apu no ighi puno akütsü lo akükümgha be. Apu makho ye, apu ye priest no shi. Ipu tisha ningu no shopu khüpe nguani no shi. Ike ashile tsüla nyemtha ikemu nono akelu tije shipe pa ike aloi. Ikemu tipu ye ningu no ta sama khe shightoko ajo bidil no pungu tsügho kuphi pi amulo ghime puke. Ni küxü ipo ye kha fleeting of a time. Isha no sasü ve cheke toi. Ipu ni küxü ipo ye ina khe ipe ghi pa atuthu sha ke doi, khi ke doi. Ipu titi khau no ajo tsügho lo jule pi. Ipu titi khau no akini ka tiso kheu pa keu no khiu no lau vinye la mthai ipi ani shi. Tono ayeghi ipu no khankeu aghi biu na pe ithankeu Alhou tsa na ke toi. Ipe la kini kila yulom shipe kelo, iqi chuke pu shoke pu mkha ke shipe ke. Kini kila yulo shive na ino kümsüma pu ikhe isho pu khuve na sake. Kam theve kelo ina pu kam kiu ve na sake. Amta ulo na isa sisi lo pi. Alhou tsa na pike toi. Ni küxü ghi tipa khem na küpüghü luve, tipa don na katha luve ma pa ye. Au, alu lakhi khve pa, akini yo khanshi, gari lakhi alo, hazar lakh chighi me khva chighi pungu me peve nshive. Ishi ke toi keu lono, ni küpülü hepnhe khave pu, ni ghungu kucho pu pha khave nchingkeu. Apu no qo pelo tishi kümsüpe nshi, apu khami ye ighono apu kivi. Kha thokha kucho pa alo, ni ikimi gha chikhi aghile kuchou. Ipu chukepu, shokepu, hipau no pano chunshi cheni, hipau no pano shonshi cheni, hipau akhoto no atiam nima akhoto ma, ino chunshi shonshi keu dakha pano ithani. Ikemu apu noqo khami ye tisha nikemu nye ikimtsa pe amo itheu ye apu noqo khami ye ighono alo ikemu atiani qo ye paki züla atsa pi phemla keu kutomo ani. I khami ye good morning tsünke züqhono, wei, TikTok no za phi kya? Ye o kithipu kumlo pu, hi kithipu ghenguno nongu timi gholo ipel chemo pai. Timi no ila atiani no zü mo mthe, sho mo mthe, aghi me shi competitive exam süpu, tomo vena pa no kithipu kumlo pu, no ku pa nge pi. Timi panongu panchita, panongu kime kyo, anye timi tsakü ngolu kepu do khapu kaku phengyo. Khami nalo mo be anye shina. Timi pasin shi kata papa phe ake mko papa bu pasin, apu papa pasin shange, pi phe ake pasin shi kata nge, atsa loksa ike atiani lon pine. Ifo na pula ke, ichina ka akümla shima sakiu na khoto kecho. Atiani lakhi mi iqana chumla piu na ka ina kha kijla akümla shima saketi. Süsalala, zünya botolo timi akumo, avughi qhüna nü shi. Ai, süsala ai pungu ye züma ye shi. Ikemu ai pungu lo ye pa gari tyre kutolo, ye khe ichi hi block tu lan nü shapi. Tyre ghi sapha shive masa, ai pungu, ye ti azükum tije je stand shi ke. Apu achivla, toto. Toto no block three nge. Ike te. Toto. Ai pungu ye te gari saphe shive nge no ithan na shilai. Ikela ti. Ai pungu heba kem toto ngo aphe na shi thoba kem. Ikela. Pana ngo khalam phivila na sapthu kyu baba baba ke. Baba itehiya. Ite pa shi, shila mo kyu la shincha. Mo ipke ke pila mo shi. Baba itehiya. Ishti ke. Itehiya ai pungu hai. Ai pungu o sapha shiwa. Ikela ye itaghi aitiu no, pana ine public ke tiu ye. Chain la loi mantur ngo, gorotu ngo, shovel ngo, azda no ko kuchopu kiti kiti pu. Chain la tipu süpsü ngo aghi ke. Ya, hanga, no ye kishipna chain la ka hatiar je ya kümla hatiar je pi, süba nge ahi hammer, tikcho ba nge la. Ipuno ningu pelo mla penshi ke, iqa kele hi ithulu pa ipuno ilo mphimo pu. Alo kivi shi akümla hatiar khapu anye penya apu lo shi phiketsinye, pa ye chain tipo khapu egha anye. Apu ghoshi ma sakiu la, tipu pukaputsa kemi apu no amlo shi mo mo nye pukaputsa. Apu khami tishi, apu khami Khatim no alo kivi shi, alikhuli shi pesü, kishakulu petsü pa ye ningu kümtsü ndo shi, ngwa ghile nongu shi achulele, ipi. Khami akhani le ye alikhuli shi mpila na, itana saghi vele ipi. Ajeli, ajeli pi ghankeu, ati amli qo ngo aza noqo nongu toi, nongu sasü ku toi khankela, ni alaghi nongu ghi iqajütsülo, pu ni vilo tiu kughongu atsa no ninguno Malakhi laghi ithulu ani, o ninguno First Peter akhe 3 ajo 7 lo ithulu ani na shi. Malakhi akhe 2 ajo 13, 14 lo ithulu ani. Apu noqo khu noqo no anipu kimiye khi sasü ngomo kela pana kighini ye Alhou no ini tsümoi ishi pankeu. Khochile mo ti khamla ye ini tsümoi ipi ani. Khamla ye, so that your prayers are not hindered. Kadi lakha kha va ba ga no lo kuma ke ka ini mo va thono kwa. Ikela ti Malakhi akhe 2 ajo 13, 14 lo pi ani. Tipashe lono itaghi First Peter akhe 3 ajo 7 lo ti pi ani. Ishi na shi. Ikihu aza noqo no kishi nongu sümsa masa, nongu khokha masa kela tiye ninguno aza noqo no aloko. To nongu ye khanila puni aza noqo ye kushol keghi ti küpütsa anke. Ningu alokhi nongu kimiye achinke. Nongu khokha masa ke, nongu gihu masa ke pila. Apu noqo kutomo ito dolo kuto ani la mthamu khaghi ghulo kila ye khala cho extramarital affair na kümza kümai ke American lo khaghi Billy Graham no ghulo kila papu no ghi timi akughu kila conviction shikela 80% ye apu kaha ke qonga. Khala cho nga wa. Ipu akughu kila kila Father's Day shinge ataghi shi Mother's Day to ke akughu mqolo nongu Mother's Day card khuno khuno tsüni shangela na khasa tsünge aje slab ke pana 1000 shona aje sa. Pashelo June khila Father's Day to ena khijena Father's Day aunga timi tsügho. Nongu no la khile kam thave aye. No respect, no honor khave ani shi. Timi hazar shona aza sine ben. Ipu toi timi tsügho ikhi be ga ben. Apu lakhi na apu na pana ighono karagena, do not provoke your children pi ningu Ephesians le ithulu ani na shapi. Ikemu panongu alogho la uno shikaputhu lo ipikela ye, ni küxü lono impact shima sa ke thono. Impact, teach, impact and impress epancho. Sümtsa we kishi pingela mtha. Shikani, ipu khipiyeni, ipu pana lolo impress uye tie, emboss shive ke toi, ishi cement plaster ani le shakile ina sive na bai alo thonye lo ba ki ipeghi ma na shi. Ye ti shika keu ngo, ina khipiye keu ngo, chisü pe ina thive ke lo Alhou tsana panongu lo chisü pe khive keu, tipau shilo pe Deuteronomy lo pe keu tipa inge cho. Ike tishi Alhou no tishi ningu shikapa pa keu tiu kumo pu bide lau no anli qo mlo shikighi keu pa pu apu no alo ke aye mtsami ve ke. Kughengu, forgiving is not an option, it is mandatory direction unconditionally. Jisü no unconditionally ni khalva keu no ni ghi ni ti ani lau chi. Akhinya khitsüma sa, ishi pa na shike, apu lakhi na papu mu khomza lo mbikeu, apu ye msa ke akila pa doksho shive ke, papu je poko ke na, dear poko, I love you. All your problems pana akhinya shive ke ko forgiven unconditionally. Meet me in front of press office tomorrow morning. Ipi pana newspaper la sikela. Thana wo apu no tiye pana pu poko lau tipu press la sipange, I love you, I forgive you unconditionally. Meet me at the press office front tomorrow morning. Timi akhe ta che show tile putho ga ga pai. Panongu ko je poko kenya awati. Amli tije je na apu no, apu lakhi na khinya khis ne kelo kuna nga lam thake ko je je sha vai kyo. Amli ya apu no ntsam he, even he putsa kyo ge ave hu ke gong no. I gona kara kyo aga ye. Nong ri ki la ke pakha pen ke gong no. Tiri nong vila pen. Nong nom tha kyo tsala ake statement of purpose ani nong le thank First Corinthians ake je kha khe. Ikela ti kthela na ye ke chira kini epke pu kthe 7, 8, 9, 11, 12. Statement of purpose. Alhou no timi pulo süpu keu gholo kila aza no ishini, apu no ishini, Alhou no ishini ke statement of purpose pange nongu kümla puya achine to ghi, o provide shikeu ghi, protect shikeu ghi, sapheni keu ghi, Sa phenge na she ipi nge thono kho ipi mo ke. Ike ti akchopu 1 Corinthians akhe 11 ajo 3, 7, 8, 11, 12 na statement of purpose. Aza ghi apo ghi kho Ampeu Jisü. Totimi ye nongu no Alhou jukupu eghono lhosü, totimi no ni no jukupu eghono lhosü. Ipu itaghi akuchopu no Alhou jukupu eghono lhosü. Ipu ni ye no lau no ighi. Ikemu no ye ni vecheo no ighi. No kuchughi lono ni mlaki ke ni ye no lau no ighi. We came from you, but you came through us. No lau no ighi ke ngo ni vecheo no ighi keu kütüqhü keu ta. No kuchughi lono ni lo phena kemu ni no punuma no ngo ile qa aghi ni che shen tono no ye ni vecheo no ighi. Khu no akijo kumo ke ghenguno. Tipa ke qhilina zülua, pekikile lua ye, kutoi alo kea. Ipu apu noqo khami ye timi no khala chepikini apu, apinyemgha timi no mu anipu no mu jütsümo kashina sa ke kila mütü ni shi have mo kea, shiu himsü ve mo kea, ipi tipe pa ye, inipu no pe akimi ina tishi pucheni pe ne qi shiu ve ne pe no qana itsutu hapu khala chepe na. Kukumo aghibiu kumo keu lai. Ipu apu noqo khami ye qa TV khaghi radio ke, inevile ke, ingoghi che ke. TV ngo mobile süpe khive pu, ithe YouTube süpe khive pu, khor, khor züvena cho apu noqo cho. Ipu anipu no mkha na na phipa pu ve pu TV phine ve tsapa, he, nye jo anke phine ke. Mobile phine ke le. Tito keu apu kungu angeo. Ke ina, he, tishi TV süpu phine he papa i, anye ti khokho ni za ke, kaka anye pe ani mko apke la ina, ongoghi lai. Radio pesü ini ghi züpu na ina phine ve tsapa pa ini anye phine nge. Ipi apu noqo toikeu kutomo ani shi, tashita qo toikeu hipaqo vecheo no. Ipu apu noqo khami panongu shi shikeu ki, pana task kiveni shi ange la ye qa. Anipu no ye kive peni shi ani malam tam pana palo kiu shi ange ti kive ve pu ito anipu no ye kono pulo ni khepa gho sha masa. Cha shipetsü, asho shipetsü, kusho ve aye müzüthive na sa ke pana lo shi ma kucho pa ikhu shipetsü mas, ti toikeu pughi ani shi. Ike titoikeu kimiye kütüpü no tipaqo ghi nongu ghi vethalu tsüpeni shiani, ipi hi aza noqo kaha kela no panongu saphu keu kumo ke, ikemu nongu ye kutoi akhoto kela, nongu kümla pusaje tipau nongu vilo pitsa. Ikela ina itehi ashekhau shi pini shi akeu, kukumo Alhou no pikhi keu tipau ye Alhou ye kümsüma chemo ipu shinani, tighenguno no okümgha tsünikeu pikhi pa keu ghi nono pano pe akeu ghono khana pa ye tighi ou eno ou generation sala. Nono shimo vina pa punishment otsüne pe akeu heaven is real and hell is real. Tipau ou lelo nyani. Ikihu ita ningu no Joshua kughuno pa ye ti Jordan vechekeu ghulo kela, Ampeu Jisü tipau ark khapesü ti achinemqo no tile puthugho pu, atu tribe 12 qo pelo no Gilgal le tile pesü pu, ti kheli la tianli tiamu Alhou no keu toi ni kimiye ni küpüpü ni khaphe, süsü ni kimiye kela below ipi tipau ishi kutola akeu lo, ti kishiveni kela ita ningu toi keqo khamna. Khila na atu kishe sa khela mthana, itaghi ti he ti hu Jordan khai kene pe ipe ke pe ani mtha ipi ti pina sa keu lai. Alhou ye vetha kula shekhau no shi. Ikeu ita ti Jordan mta laghi atu khile hi priest qono puthugho akela tile ghi kumqo pe pani pe na shi. He ti azü na nhave pa ithulu amo kemu azü uve kela ithemu ithulu cheni shi pani. Hula atu lo ikhi akeu pa ye ti, tighi khila na kicheso khela mtha, ivena sa keu pa puna ghi pa ye kutokupu ilo azü mta laghi same evidence khipa pa na shi. Ike punishment nya ka tsünya kyo, ipa Ampeu Jisü ite ena cha keu. Aghono ithe kuchou cheni, Ampeu Jisü. Ye ningu küxü lhatha isheli na, 39:4-6 lo pe ake toi, 39 lo ghi, ngo shana 10:12 pi. Tighenguno ni kütsala hipu ye ishi keu thogho kela mtha keu, kutokuqo shilo. Ti shangu alo kütsü shi khine pe akeu. Pipini moni shi moni. Ita o ningu no yetsa pi tsanju lebi, ningu ayeghi pa lo timi khije khangela, akucho. Pu akükümügha asaje kütüta shi tsüpe pani, ikemu lakhi ningu akuchopu bemokho aphi philna tsüpa keu ye, ti yetsa piu akhe 12 ajo 13, 14 na ningu no mütsümshe. Timi ayeghi polo lo pu pa keko, nono kha kemsha na keghi timsha aloktsü kha, ti akuchopu. Ampeu Jisü sümsa Eno pa gholo penye lo pu pa nye ben na shi. Ipu tishimo ke qo nono küsüu no shipaghi na khala chono shema pe phe pe pengikeu tsala Alhou no tsüni. Ningu akucho pu ina atsa küghami pana Alhou tsa küzami, ningu akucho pu ashe khala tipau lhuni ani keghono. Apu naqo, kimiye kütüpü na, nongu ye kutoi, kutoi akhotomi. Nongu ye kutoi Alhou no bemo khokuloghi nongu tsüpu, ajo ajo kivi nongu tsükela. Ni apu shini shi ani kemu ni shimla vana shi. Ikemu nongu apu kivi shi tsüpu. Nomu kho tipau ye, ighono ajo ajo kivi angu kemu, nomu kho tipau ye, ighono asahu lakhi lo iqa ke kumlo ke, ighono dangerous, kümsa kimishipu ke ono, akiviu niu shilu thono, alhoksa niu shimo ngepe. Nongu no timi aghulo shapu, quality na akijeu ke, timi lakhi nama atsa lakhi kemu ini pesü, nongu no, ele kuchoi na kümsüma ve akeu, nongu no ithe akeu ikhi ke, tili khemu shilo aghi, remind shilo aghi apa ye Alhou velo no tipau lono pekho pesü kümgha tsü peni. Ina Alhou tsa kipimi eno Bible buja amo ke, hi Alhou tsa kipimi no ithi nani ina hove thapini vana pa, phipini vana pa ghi pu, ikipini khetsü peni ke Alhou chini kilana. Nongu kuchou pu shikimthi, Alhou shikimthi.